Yn y fideo hwn, byddwn ni'n edrych ar beth yn union sy'n digwydd pan fyddwch chi'n ynganu. Peth pwysig i'w gofio wrth sôn am ynganu yw'r ffaith nad yw llythyren yn golygu'r un peth â sy'n. Mae'n wir yn Gymraeg y gall un llythyren gynrychioli un sy'n yn unig, ond dim ond weithiau, dim pob tro. Felly yn achos ec, edd ac ell, mae da ni un sy'n, c, dd, ll. Ond meddyliwch pan fyddwn ni'n ysgrifennu llythyren o. Yn y gair dros, o, fer sydd gyda ni. Ond wedyn yn y gair nos, mae llythyren yn cynrychioli o, hir, o ac o, dwy sy'n wahanol. Felly mae un llythyren yn cynrychioli mwy nag un sy'n yma. Ac mae'r un peth yn wir am y llythyren y yn yr, cyn a hyd. Neu, mae'n bosib i fwy nag un llythyren gynrychioli dim ond un sy'n. I ni'n sillafu'r sy'n ff yn wahanol, yn ffoi a ffont. Neu mae modd ysgrifennu e mewn sawl ffordd, heb neu gyda'r to bach. Felly mae seiniau yn wahanol i lythrennau, a dyn nhw ddim yn cyfateb bob tro. Dyna pam mae'r syniad mae Welsh is a phonetic language yn gamarweiniol. Mae'n rhoi'r argraff bod dysgu ynganu'r Gymraeg yn hawdd ar ôl dysgu'r wyddor a chofio chydig o reolau syml, ond i ni fel tutoriaid yn gwybod nad yw hyn yn wir. Beth sy'n digwydd yn eich corff pan byddwch chi'n ynganu sy'n te? Wel, mae'r broses yn dechrau pan fydd aer neu anadl yn gadael yr ysgyfaint. Mae'n llifo trwy gorn y gwdd neu'r larynx, ac yn cyrraedd ceudod y geg ac efallai ceudod y trwyn, ac yna mae'n gadael trwy'r geg neu'r trwyn. Ar y llwybr hwn, o'r ysgyfaint, mae'r aer yn gallu cael ei newid gan wahanol bethau yn y geg neu'r llwnc, fel y tafod neu'r gwefusau, a dyma beth sy'n creu seiniau gwahanol. Os rhowch chi gamera i lawr llwnc rhywun ac edrych ar larynx o ddiechod, byddwch chi'n gweld rhywbeth tebyg i hyn, naill ai ar y chwith neu'r dde. Yma gallwch chi weld taner llais sy'n ar agor ar y chwith neu sydd wedi dod at ei gilydd ar y dde. Pan fydden nhw ar agor, fe welwch chi'r gwagle rhyngddyn nhw'n rhwydd o'r enw'r glotis. A phan fydden nhw'n dod at ei gilydd, maen nhw'n gallu dirgrynu. A'r tanen dirgrynu sy'n creu'r sŵn i'n ni alw'n llais. Gallwn ni greu seiniau gyda neu heb daner llais yn dirgrynu. Felly seiniau lleisiol ar y dde neu seiniau dilais ar y chwith. Fe welwch chi hyn yn y par o eiriau pan a ban. Yr unig gwahaniaeth rhwng y ddau yw'r sain gyntaf, p, b. Os rhowch chi eich bysedd ar eich llwnc, ar eich afal breiant, a dweud p, does dim dirgrynu. Mae'n sain ddilais. Ond os ych chi'n dweud b, byddwch chi'n teimlo'r dirgrynu, felly sain leisiol yw hi. Triwch yr un peth gyda'r geiriau a'r seiniau eraill. To, do, t, d. Beth, bedd, dd. Craff, craf, f. Herddi, ngerddi. Felly, mewn glas, mae parau o seiniau dilais a lleisiol. A phan fydd gyda chi bar o eiriau fel hyn lle mae un sain yn unig yn wahanol, y term amdanyn nhw yw par minimal. Maen nhw'n ddefnyddiol iawn i helpu dysgwyr i glywed y gwahaniaeth rhwng beth a bedd er enghraifft. Hynny yw rhwng th a ddd, sain ddilais a lleisiol. Gallwch chi chwarae gyda nhw'n dosbarth a chael y dysgwyr i deimlo'r dirgrynu a chlywed y gwahaniaeth rhwng y geiriau a'r seiniau. Yn ogystal â disgrifio seiniau fel rhai lleisiol a dilais, gallwn ni edrych ar ble yn y geg mae'r gwahanol seiniau yn cael eu cynanu.
Mae rhai o'r mannau ynganu yma i'w gweld yn y diagram o'r pen a'r gwddf ar y dde. Wedyn, ar y chwith, mae setiau minimol o eiriau. Dwedwch y geiriau yn y set neu'r par i weld ydych chi'n gallu teimlo ble yn y geg mae'r seiniau glas yn cael eu creu. Man, pan, ban, p, b. Mae'r seiniau hyn i gyd yn cael eu creu gan y gwefusau. Seiniau dwyweddusol ydyn nhw felly. P, b. Fan, fan, f. Y tro yma, mae gyda ni'r wefus isaf yn erbyn y dannedd uchaf. Felly dyma seiniau gwefus ddeintiol. F. Beth, bedd, th. Nawr, does dim gwefusau o gwbl. I ni'n defnyddio blaen y tafod yn erbyn y dannedd uchaf. Felly seiniau deintiol ydyn nhw. Th. Ac yn ola, ngerddi, gerddi, cerddi. G, c. Mae hyn yn fwy anodd i deimlo, ond yma mae cefn y tafod yn erbyn y daflod feddal neu'r felwm yng nghefn y geg. Gallwch chi weld y felwm ar y diagram lle mae'r seiniau felar yn cael eu hynganu. G, c. Dyna felly yw ffordd arall o wahaniaethu rhwng seiniau wrth i man ynganu. Ar ôl ystyried seiniau lleisiol a dilais, lleisolrwydd, a man ynganu, sy'n, trydydd ffordd o ddisgrifio sy'n yw'r dill ynganu, sef beth yn union mae'r pethau yn eich ceg yn wneud wrth gynanu'r sy'n. Mae sawl dill ynganu, ond dyma dri i chi. Dwedwch y geiriau a'r seiniau hyn i deimlo beth sy'n digwydd yn y geg. Pant, tant, dant, cant, p, t, d, c. Yma mae rhywbeth yn y geg fel y tafod neu'r gwefusau yn atal yr air sy'n dod allan o'r ysgyfaint am eiliad, ac yna mae'n rhyddhau'r air. Gallwch chi deimlo hyn wrth ddweud y seiniau unigol yn araf, yr air yn cynyddu tu ôl i'r tafod neu'r gwefusau, ac yna'r rhyddhad wrth i'r sain gael dod allan. P, t, d, c. Oherwydd y broses hon, rydyn ni'n galw'r seiniau hyn yn rhai ffrwydrol. Nesa, farn, ddarn, sarn, charn, s, ch. Y tro yma, does dim atal yr air rhag dod allan. Seiniau ffrithiol yw'r rhain, a gyda seiniau ffrithiol mae'r air yn llifo ar hyd sianel gul rhwng dau beth yn y geg fel y gwefusau, y tafod, y dannedd, y daflod ac ati. Mae'r mannau ynganu i gyd yn wahanol ar gyfer y seiniau hyn. Ond bob tro, mae'r air yn llifo. Yn ola, marw, nharw, nharw, ngarw. Mae'r seiniau hyn, y rhai trwynol, yn cael eu cynanu'n debyg i'r rhai ffrwydrol uchod, ond tra bo'r air yn cael ei atal rhag dod allan am eiliad gyda'r ffrwydrolion, gyda thrwynolion, mae'r air yn cael ei atal rhag dod allan o'r geg, felly mae'n dod allan trwy'r trwyn. I ni'n gweld hyn yn y treiglau trwynol. Mae b, sain ffrwydrol, union yr un peth a m, sain drwynol. Dim ond bod yr air yn dod allan o'r trwyn gyda m yn hytrach na gyda'r geg, gyda b. Felly, os ydyn ni'n cymryd y seiniau sy'n codi mewn ieithoedd gwahanol o gwmpas y byd a rhoi symbol gwahanol i bob un, gallwn ni wedyn drefnu'r symbolau hyn yn ôl y tair nodwedd, lleisolrwydd, man ynganu a dill ynganu. A dyma beth sydd gyda ni fan hyn. Mae ieithyddion wedi pennu'r symbolau hyn i'r seiniau a'i trefnu nhw i mewn i dabl bach twt i greu rwyddo'r seinigol ryngwladol. Ar frig y tabl mae'r gwahanol fannau ynganu. Ar y chwith mae'r dilliau ynganu. A phan fydd par o seiniau yn y blychau bach, y sain ddilais sy'n ar y chwith a'r un leisiol sy'n ar y dde.
Ac nid dim ond ieithyddion sy'n defnyddio arwyddo'r Seinigol ryngwladol, ond unrhyw un sy'n ymdrin ag ieithoedd, fel athrawaniaeth y dysgwyr hefyd. Maen nhw'n cael eu defnyddio wrth ddysgu Saesneg fel ail iaith i bobl, enghraifft. Nawr, dyw dealltwriaeth o bob symbol yn yr arwyddo'r Seinigol ryngwladol ddim yn berthnasol i ni ym maes Cymraeg i oedolion. Felly mae hyn dim ond gwybodaeth i chi, os hoffech chi ddechrau dysgu mwy falle. Mae nifer o adnoddau ar y we sy'n esbonio arwyddo'r Seinigol ryngwladol a gallwch chi glywed yr holl dabl yn cael ei ynganu ar-lein. Y peth pwysig i ni wrth ddysgu Cymraeg i bobl yw bod ni'n meddwl am seiniau, nid yn hermau llythrennau arwyddo'r Gymraeg bob tro, ond bod ni'n ystyried pethau fel ydy'r sain yn lleisiol neu'n ddilais, ble yn y geg mae'r sain, a beth sy'n digwydd wrth gynanu'r sain yma. Allan o ddiddordeb te, newn ni edrych ar y symbolau ar waith. Dyma eiriau sy'n cael eu hynganu yr un ffordd yn Gymraeg a Saesneg. A dyma sut maen nhw'n cael eu trawsgrifio yn yr arwyddo'r Seinigol ryngwladol. Felly mae ieithyddion yn ysgrifennu geiriau sy'n swnio'r un peth yn yr un ffordd, waith bynnag yr iaith. Maen nhw'n meddwl yn hermau seiniau ac nid llythrennau sillafu nac ystyr. Felly, os oes gyda chi hel yn Gymraeg a hel yn Saesneg, maen nhw'n cael eu hysgrifennu yn yr un ffordd yn yr arwyddo'r Seinigol ryngwladol.